Hi guys, nongeye kubasuhuza uko bisanzwe ni Sereveriye Channel. Ni byiza TV nkomeza kugushimira uwo muntu ukomeje kugenda ukora subscribe, utwereka urukundo, usharinga video zacu, tera comment cyane. Nubundi ndagusabye ngo komeza ukomeze utere comment, ukomeze ukore subscribe nawe ugeze ku ino video bwa mbere. Turakwakiriye kuri channel y'Ibyiza TV uko bisanzwe abatanzi, ariko ngira ngo maze kumenya abo tumaze iminsi dukorana ni Sereveriye. Uyu munsi mbazaniye amakuru avuga mu ikipe ya APR FC ndetse na ekipe ya Police FC, aho zaraye zinganyije ku mukino w'ejo zaje kuba zihuriramo. APR FC yanganyije na Police FC ni umukino wa 11 mu ekipe yombi yari arimo gukina ku munsi w'ejo, aho zitegura match, aho ikipe ya APR FC itegura match ikomeye cyane ikipe ya Rayon Sport ku munsi wo kuwa gatandatu ku isaha y'isa 12. Ndagusabye ngo ukora subscribe kugira ngo tugendane akantu ku kandi, ubundi tujye tugendana step by step. Nanjye nzajya mbakurikiranira amakuru hirya no hino, ariko nawe wanyeretse urukundo koze subscribe. APR FC yanganyije na Police FC igitego 1-1 mu mukino w'umunsi wa 12 wa Rwanda Premier League. Uyu mukino wakinwe kuri Kigali Pele Stadium kuri uyu wa gatatu tariki ya 4 z'ukwa 12 2024 guhera saa 9 zuzuye. APR FC yatangiye neza umukino, igerageza guhererekanya neza umupira, ariko ntibyatinze Police FC irayigaranzura. Nk'uko bisanzwe murabizi ikipe ya APR FC isigaye irahusha cyane, igera imbere y'izamu, ariko nyine ibana kugira ngo ize kurangiriza mu izamu bikaba ikibazo gikomeye cyane. Gusatira kwa mbere kwabaye ukwa Police FC ku munota wa 6, ariko ubwugarizi bwa APR FC bwihagararaho kabisa. Icyakora ku munota wa 10 bwo ntibyaje guhira abinyuma ba APR FC, ari nabyo byatumye Police FC ibona igitego. Bivuze ngo APR FC ntiyemeye kuba ingaruzwa muheto. APR FC ntiyemeye kuba ingaruzwa muheto, ahubwo yahise igarukana Police FC itangira kuyotsa igitutu, nubwo amahirwe yo kuboneza mu izamu yo yari make. Gusa byaje guhira APR FC yishyura igitego cyatsinzwe na Ariuswane ku mupira wari uvuye muri koroneri yatewe na Ruboneka Jean Bosco ku munota wa 24 w'umukino. Twahise dutangira kwibaza ese uyu mukino biragenda bite. Twahise dutangira kuvuga ko uyu mukino uri buze kubonekamo ibitego byinshi cyane, ariko nyine byaje kurangira ama ekipe yombi nyine ikipe y'ingabo ntiyahise inyurwa ngo yiturize. Ikipe y'ingabo ntiyahise inyurwa ngo yiturize, ahubwo yakomeje kotsa igitutu Police FC, nubwo nayo yanyuzagamo igateza ibibazo mu bwugarizi bw'ikipe y'ingabo. Ku munota wa 45 APR FC yaje kubona penalty ku ikosa ryakorewe Dushimimana Olivier aka Muzungu, ariko ku mahirwe make Mamadusi ayitera mu biganza by'umuzamu wa Police FC. Igice cya mbere cyarangiye bikiri igitego 1-1. Igice cya kabiri cyatangiranye impinduka ku ruhande rwa APR FC, aho umutoza Darkonovic yakuyemo Mamadusi yinjiza Nobodo Chidebere ndetse Nobodo Chidebere Johnson. Icyakora byasaga n'aho ama ekipe yombi yagabanyije umuvuduko, nubwo APR FC yahererekanyaga imipira migufi mu gihe Police FC yo yageragezaga gukina imipira miremire. Uko iminota yicumaga niko umutoza Darkonovic yageragezaga gushakira ibisubizo ku ntebe y'abasimbura, aho yakuyemo Tadeo Langa yinjiza Nibizi Ramadhan, nyuma akuramo Dushimimana Muzungu na Lamine Ba yinjiza Mugiraneza Frodoir ndetse na Tuyisenge Arsene. Nyuma kandi yaje gukuramo Mugisha Gilbert yinjiza Odibo, ariko
byose nta kinini byahinduye kugeza ubwo umukino warangiraga bikiri igitego kimwe ku busa, kimwe kuri kimwe. APR FC izagaruka mu kibuga ku wa gatandatu tariki ya 7 z'ukwa 12 2024 ikina na Rayon Sport, uzaba ari umukino w'ikirarane cy'umunsi wa kabiri wa Rwanda Premier League. Nkomeze kugushimira wowe muntu udahwema kudukurikira, nkomeze kugushimira wowe muntu turangizanye iyi video, ariko ngusaba gukora subscribe nyine nawe nyereke ko wankurikiye, ubundi dukomeze kugendana step by step. I love you so much, ndabakunda cyane. Tuze guhura nyuma ya saa sita mbazaniye andi makuru avugwa mu ma ekipe yombi, hagati ya ekipe ya Rayon Sport ndetse na ekipe ya APR FC, dore ko zifitanye match ikomeye cyane ku munsi wo kuwa gatandatu, ni derby. I love you so much, ndabakunda cyane.